Налуксем пысӑкланни, кредитсен проценчӗсем ӳсни тата ытти йывӑрлӑх кӗтет предпринимательсене. Ҫавӑнпа вӗсене тӑтӑшах пулӑшса пымалла терӗҫ модернизаципе технологи аталанӑвӗн канашӗн ларӑвӗнче. Пӗчӗк предпринимательство субъекчӗсен 80% хула тӑрӑхӗсенче вырнаҫнӑ. Унтан 67% Шупашкарта. Пӗтӗмӗшле илсен пӗлтӗр ҫеҫ пӗтӗм тавар ҫаврӑнӑшӗн 56% республикӑра кӗҫӗн тата вӑтам предпринимательство шутӗнче. Вӗсем 218 миллиард тенкӗлӗх тупӑш илнӗ. Ку паллах экономикӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Анчах та аталану куҫкӗрет пулин те йывӑрлӑхсемсӗр пулаймасть. Сӑмахран, кӑҫалтан индивидуаллӑ предпринимательсемшӗн налуксене икӗ хут ӳстерни вӗсен йышне самай чакарнӑ. Кредитсен проценчӗ пысӑк пулни те сывлӑш ҫаврӑмне туртса илнӗ евӗрех. Ҫирӗплетеҫҫӗ пуҫлӑхсем те, суту-илӳ енче пӗрремӗш ҫул мар ӗҫлекенсем те. Сӑмахран, юлашки ҫулсенче ҫеҫ кӗҫӗн предпринимательсен тӗп фончӗ 36 процентлӑх япӑхланнӑ. Пӗтӗмпе мӗнпур оборудовани техникине ҫулталӑкра 15% кӑна ҫӗнетеҫҫӗ. Киввине пӗтӗмпе улӑштарма вара 7 ҫул кирлӗ. Ҫавӑнпа та экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков тимлӗхе ҫакӑнта ытларах уйӑрма ыйтать. Предпринимательсене пирӗн мӗнпур вӑйран пулӑшса пымалла, йывӑрлӑхсем тухсан тӳрех вӗсене сӳтсе явмалла. Чаракан пӑтӑрмахсенчен вара хӑтӑлма тӑрӑшмалла, хытарса каларӗ чиновниксене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев.